Azul, azul, mṛeḥba yes-wen, ya slama-nwen. Wid d-yernan d ijdiden, mṛeḥba yes-wen. Wigad ad d-yernun, ya slama-nwen. Wigad i d-yeǧǧan les commentaires, tanemmirt tameqqrant. Wigad i d-ixedmen j'aime, aɛṭaken ṣṣeḥḥa. Tesferḥem-iyi aṭas i tikkelt nniḍen. Ncallah siwa lxir ad tafem, siwa lferḥ ad tafem. Amek i d iyi-tesferḥem. Voilà, tuɣal-d ɣer-wen s la recette nniḍen. Ass-agi wwiɣ-awen-d la recette n uɣrum n zzit s nneɛneɛ weḥd-s. Amek teẓram, Kola tettawi-awen-d toujours ajdid. Tikkelt iɛeddan wwiɣ-awen-t-id s nneɛneɛ akked fliyu neɣ figo. Ass-agi xedmeɣ-t-id s nneɛneɛ weḥd-s, yeffeɣ-d d aẓidan, yiwet n rriḥa. Takuzint akk ad tt-nɛeṭṭeḍ d isem-is, d aɣrum s zzit n nneɛneɛ. Iffeɣ-d acek-it, iffeɣ-d yeččur d zzit daxel, mačči d arekti, iffeɣ-d ma sha Allah. Yawan-agi ma yismeḍ lḥal, d iɣerman am wigi yelhan, lhan i ṣṣeḥḥa, surtout, surtout mi yexdem s zzit uzemmur akked nneɛneɛ. Ad d-nini bismillah, amek i wen-teswif Kola, kul ass ma tebdum lecɣal-nwen, bdut-ten s bismillah, i wakken ad qeɛden lecɣal-nwen, u ad d-ffɣen acek-iten. Di la recette-agi n uɣrum ḥwaǧeɣ 4 lkilat n wewren aymas. Rniɣ kul lkila rriɣ-as taɣenǧayt n lqahwa, isem-is, n lmelḥ, taɣenǧayt n sskeṛ, akken ad s-yefk udem icebḥen, udem zeggaɣen. Akked daɣenni lkila-nni swayes tekkayem, tkeylem awren, keylet-tt, isem-is, as-qqaren d zzit. Entre zzit akked zzit uzemmur akked zzit n sangu, acu lkutra ad tili d zzit uzemmur, axaṭer d tinna i yelhan i ṣṣeḥḥa. Ad d-ɛawdeɣ, nniɣ-d xedmeɣ 4 lkilat n wewren-nni aymas, rniɣ kul lkila rriɣ-as taɣenǧayt n lqahwa, isem-is, n lmelḥ, taɣenǧayt n sskeṛ, i wakken ad s-yefk udem zeggaɣen, udem i yelhan i uɣrum-nneɣ, akked lkila-nni swayes tektayem awren, ad tektayem d zzit, ad temmilanjim entre zzit uzemmur akked zzit n sangu, nniɣ-d lkutra d zzit uzemmur. Ayɣer? Axaṭer zzit uzemmur, zzit n sangu tettak-as, tettarra-t d axfafan. Mais zzit uzemmur tettak-as lbenna, u tettak-as le goût acek-it i uɣrum-nneɣ. Après ad temmilanjim yakk les ingrédients-nni, ad tḥukkem akk deg ifassen-nwen akkagi, i wakken ad tekcem akk zzit-nni daxel n wewren-nni. Yaq, amek i d awen-d-nniɣ, zzit-nni ad tt-tḥukkem très bien daxel n wewren-nni, i wakken ad d-iffeɣ wewren-nwen, isem-is aɣrum-nwen, semmḥet-iyi, yetteftutus deg uqemmuc, en même temps ad s-tḥassem i zzit-nni. Ma yella ur tekcim ara akk zzit-nni daxel n wewren, ad awen-d-iffeɣ d arekti, ur awen-d-iffeɣ ccɣel ẓẓay, ur d-teffeɣ-d ccɣel n temtunt, ccɣel yerrek. Mi akkagi ma tkecmem akk zzit-nni ɣer daxel, yettuɣal yembesses, yettuɣal, amek awen-d-iniɣ, yetteftutus, u zzit-nni ma tettettem ad s-tḥulfum. D wagi i d sser i s-yettaken i uɣrum, uɣrum di zzit. Lxeṭer neqqar-as aɣrum di zzit parce que yeččur d zzit, yerna ilaq ad s-tḥulfum ma teččem i zzit-nni. Sinon mačči d aɣrum di zzit i teččam, sinon d tamtunt neɣ d aɣrum aquran-nni nniḍen, lkisra. Dagi atan am akka twalam, mélangiɣ-t très bien, ad tettwalim ad yettebri. Ad d-ddmem akkagi, ad s-txedmem takurt, mi tennejmaɛ takurt-nni, sik zzit, berkat zzit, ma twalam teldi takurt-nni, xas rnut-as zzit, axaṭer awren imxalaf. Dagi, am akka twalam, divisiɣ la quantité-nni n wewren ɣef sin, axaṭer bɣiɣ ad xedmeɣ aɣrum simple, ur nesɛi ara nneɛneɛ, akked uɣrum yesɛan nneɛneɛ. Dagi, am akka twalam, divisiɣ. Ubeɛd si syenna, ad d-ddmeɣ nneɛneɛ aquran. Ad wen-d-fkeɣ une astuce amek ad d-tekksem nneɛneɛ-nni, ad terrem uɣrum. Ad d-ddmem aɣerbal-nni azuran maḍi maḍi. Aɣerbal-nni azuran. Si syenna, ad d-tekksem, ad tesɛeddim deg uɣerbal. Umbeɛd si syenna, ad d-tṣubb akk nneɛneɛ-nni, d tinna ad tesxedmem deg uɣrum-agi. Tura dagi am akka tettwalim, ddmeɣ ciṭuḥ s uweṣṣay neɣ ciṭuḥ s umsey, ad t-ḥwiǧeɣ après ma ɛeggaɣ aɣrum-inu. Atan amek i d awen-d-nniɣ, ad d-ddmem aɣerbal, dagi xedmeɣ nneɛneɛ iqquren, dagi d nneɛneɛ-nni i xedmeɣ yid-wen, twalim lecɣal ma ten-tettheggim à l'avance, ad ten-tafem akk tura di ccetwa-agi. Nniɣ-awen ad ddmem aɣerbal azuran, si syenna ad tesɛeddim, ad tesseftuttem akk nneɛneɛ-nni-nwen, i wakken ad tṣubb kan nneɛneɛ-nni, axaṭer nekkini ma xeddmeɣ nneɛneɛ, Gezzmeɣ-tt d anegzum, ṣafi tteddun isɣaren. Akkagi ma tesɛeddim deg uɣerbal azuran, ḥaca afriwen-nni iṣubben, xaṭer isɣaren-nni qquren ma yella kra ddan deg uɣrum, ccɣel ma tfeẓẓem ad sen-tḥassem belli qquren. Mi akkagi ad ṣubben kan wafriwen-nni, d afriwen-nni kan i neḥwaǧ deg uɣrum-agi. Après ad ddmeɣ nneɛneɛ-nni am akka tettwayim, ad tt-rreɣ akk-nni ɣer daxel n uwren-nni i xelṭeɣ akked zzit. Si syenna ad xeyḍeɣ irkelli, ma wayeɣ drus ad as-rnuɣ nneɛneɛ, axaṭer nit ur tezmireḍ ara s wallen-ik ad teẓreḍ acḥal la quantité. Daɣen ça dépend, ma tḥemmlem rriḥa n nneɛneɛ, dozit-as nneɛneɛ, mi la tḥemmlem ara aṭas n nneɛneɛ, ǧǧet-tt kan akkagi. Nekkini de toute façon rniɣ-as ciṭṭaḥ n nneɛneɛ, axaṭer nekkini ttḥemmileɣ aṭas nneɛneɛ. Atan ad nxeyyeḍ kullec, dagi nniɣ-awen-d wayeɣ ixuṣ nneɛneɛ, ṣafi obligé fell-i, am akka tettwayim rniɣ-as-d cwiya. Yusa-yi-d kan swaswa, yusa-d ack-it, même nneɛneɛ ad d-tettban akk deg uɣrum-nni. Rriḥa-nni teṭṭef akk daxel, ma nniɣ-awen yeffeɣ-d ciṭṭaḥ n uɣrum ack-it. Ssarameɣ, ssarameɣ, ssarameɣ win ur nessin ara la recette-agi, neɣ win ur d-njerreb ara la recette-agi, xas jerrbet-tt-id. Win ur nesɛi ara nneɛneɛ deg uxxam, attan ad tettnuzu ɣer wigad-agi akk yeznuzun leḥcawec. Awit-tt-id, siyet-d aɣrum-agi, ẓriɣ belli ad ken-yeɛǧeb. Et en plus, acu yelhan, yelha i ṣṣeḥḥa, yesɛa lfayda tameqqrant i lkor-nneɣ, nneɛneɛ yelha, zzit uzemmur yelha, iqewwet-nneɣ akk aqdim yelha. Dagi tura ad t-jemɛeɣ s waman isemmaḍen, am akka tettwayim, ad smiriɣ ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ n waman. Nekkini dagi awren-inu yesɛa iɣri, ṣafi, d awraɣ-nni yesɛan iɣri, ṣafi ad as-leḥḥuɣ kan s leɛqel, axaṭer ay tess aman rapide, ugadeɣ ad iyi-kelleɣ. Ad kemmleɣ akk ad jemɛeɣ awren-agi-inu. Amek ara teẓrem c'est bon, berkat aman, ama twayam tinejmaɛ weḥd-s, twayam tura akka yebda ixeddem d takurt, ad inejmaɛ weḥd-s, syenna ad tḥebsem aman. Segmi wen-qqareɣ kul ass aman, ttḥadaret ma tettarram aman. Aman axaṭer des fois ad nɣi akk d uwren, ad yessew rapide. Dinna normal. Mais des fois ad ɣiḍ akk d uwren, ur ntess ara rapide, umbeɛd ad s-ternum aman. Ma ay tesmarem-as aman ɣef tikkelt, izmer ad ken-ikellex ad iḥyuya. Tikwal ad iqqar, ṣafi, segmi wen-qqareɣ axir ad telḥum i lecɣal-nwen s leɛqel, i wakken ad terrayusim la recette-nwen. Dagi twayam nniɣ-awen-d ɣiɣ-d akk d uwren, yesɛa iɣri mliḥ, ṣafi, atan yugi ad yerwu aman, asmiriɣ mazal. Dagi tura kemmlet yid-i la vidéo, win d-iḥeqqen ar dagi sik iḥemmel Kola, win d-iḥeqqen ar dagi i yi-tettu ara s j'aime, i yi-tettu ara s commentaire, ay d-issayin la vidéo ncallah. Wa ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, i wakken les traditions-nneɣ kabyles, iqewwet-nneɣ n Leqbayel, ad iruḥ mebɛid, wa d-inadi yakk ddunit, axaṭer amek ad ttzuxxun wiyaḍ s lqewt-nsen, iwa nekkni nesɛa lqewt s wis ad nzux, nesɛa les traditions s wis ad nzux, ǧǧan-aneɣ-d lejdud-nneɣ ayen s wis ad nerfed aqerru-nneɣ. Atan ihi sewṣiyeɣ-t temyay la boule-nni. Dagi tura ad ddmeɣ asemsay-nni, neɣ kul yiwen amek i s-iqqar, nekkni ɣer-neɣ neqqar-as asewṣay. Ad t-id-ddmeɣ, axaṭer nint wagi tura wen-d-iniɣ lfayda-ines acu mi yelha. Tura ad t-rreɣ akk i la boule-nni, si syin ad rreɣ ciṭṭaḥ i le plat-inu. Le plat-agi nniɣ-awen-d tikkelt iɛeddan i wakken ad iyi-yefk la forme carrée, isem-is i urekti-inu, akken i yishel ufraq umbeɛd ur yi-d-ggarint ara les chutes. Tura nniɣ-awen-d ad iṭaliɣ ukelli la pâte-nni daxel le plat. Si syenna ad s-rnuɣ asemsay sufella neɣ asewṣay. Asewṣay-agi déjà nniɣ-awen-d di tikkelt iɛeddan, xaṭer xeddmeɣ-d aɣrum-agi plusieurs fois. Nniɣ-awen-d ttarraɣ-as-t, xaṭer ma iceqqeq akken urekti sufella, ccɣel asemsay-nni yergel-iyi akk aceqqeq-nni, ur tettuɣal la pâte-inu lli sufella, ur yettruḥu uɣrum-inu ɣef yiwen n wudem. C'est pour ça i s-nettarra nekkni asewṣay. Llan wigad i t-issewwayen mebla asemsay neɣ asewṣay, mi yettbini-d iceqqeq arkulli ur yecbiḥ ara sufella. Mi nekkni s la méthode-agi, aɣrum-nneɣ yetteffeɣ-d yerdi arkulli, ur yetteffeɣ-d iqad, ur yetteffeɣ-d lisse sufella, yettruḥu kan ɣef yiwen n wudem. Dagi tura smareɣ-d aɣrum-inu, ad s-rnuɣ asemsay sufella, u ad kmaṣiɣ ad t-ggweɣ. Dagi qqar-awen Kola, lmuhim, sewṣiyeɣ-ken-id arma d dagi. Fkiɣ-awen-d la pâte, fkiɣ-awen-d amek ara tejmɛem la pâte, fkiɣ-awen-d ayɣer umi nessexdam asemsay. Tura ad negzum la forme akked terqaq neɣ tuzert dinna teqqim ar ɣer-wen. Kul yiwen ad ixdem akken i s-yehwa, kul yiwen, amek i wen-teqqar Kula kul ass, kul yiwen ad ifennen akken yebɣa, axaṭer kul yiwen amek iḥemmel. Nekkni nḥemmel-it mačči d azuran, mačči d arqaq. Ṣafi, kunwi kul yiwen ad ixdem acu yebɣa. Acukula tḥemmel ad iqad ccɣel-is, tḥemmel aɣrum-is ad d-iffeɣ yiqad, leḥḥuɣ kan s leɛqel. Tura wen-d-mleɣ amek ad t-gezmeɣ, amek i t-ttqaydiɣ. Dagi, ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, win ibɣan ad tt-iqad s ufus, ad tt-iqad. Win ibɣan ad tt-iqad akka s urulu am nekkini, ad tt-iqad. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli s urulu rapide, et en plus ad tqad akken yelha, ad truḥ akk ɣef yiwen n wudem, ccɣel ur teffeɣ ara ccɣel les dos d'âne. Et en plus, c'est plus pratique, yerna ad tekfum rapidement ccɣel-nwen. Tura ad kemmleɣ dagi ad tt-gezmeɣ d tirbaɛtin, wa twalim amek ara t-qeɛdeɣ umbeɛd. Mi tt-qeɛdeɣ irkelli, ad kmaṣiɣ ad tt-ṭrasiɣ des traits d irqaqen, i wakken ma yella kra ɣeyḍeɣ, ad fasiɣ facilement. Am akka tettwalim dagi, mi d-wwiɣ les traits-inu swaswa, neɣ lqis-inu swaswa, dinna ad kmaṣiɣ anegzum-inu. Am akka tettwalim dagi, ad tt-ṭrasiɣ kan les traits d irqaqen. La méthode-agi ḥefḍeɣ-tt-id ar yemma. Teqqar-iyi-d akken ma tɣelṭeḍ, ça fait que ad tfasiḍ, ça fait tsuprimiḍ le trait-nni facilement. Ma yella kra tḥareḍ tgezmeḍ, akka i yi-d-teqqar si zik, cfiɣ d leḥwayeǧ akk i gardiɣ di lmux-iw. Tenna-yi-d ma tḥareḍ kan s anegzum, dinna ma tgezmeḍ, ulac acu ad rectifiyeḍ, ma tesxeṣreḍ lḥaǧa, tettiwir ur rectifier. Dagi tura, aha, wwiɣ-tt-id swaswa, ṣafi, ad kmaṣiɣ ad gezmeɣ aɣrum-inu d tirbaɛtin, wwiɣ-t-id akk qeɛdet, wwiɣ-t-id akk ack-it. Mi t-kfiɣ akk s unegzum, ad d-uɣaleɣ ɣer l'étape nniḍen, tagi d l'étape deg wayeg ara t-qeɛdeɣ, i wakken ad t-heggiɣ, ad t-awiɣ ad wwent. Dagi nniɣ-awen-d, kul yiwen la forme i s-yehwan, kul yiwen, akken i qqaren, acḥal i yebɣa ad tili, ma zuret neɣ rqiqet. Nekkni nettḥemmil-itt ad tili kan normal. Ur tt-nettḥemmil-nni akka, axaṭer ma txedmeḍ zuret, tettɣima akken d arekti, ur tettɣima, tettaweḍ, mačči tettaweḍ ara tiwwin ar daxel, mais tecmet mayi uɣrum d azuran. Atan amek i nxeddem, ad ḥukkeɣ iran-nni qbel, i wakken ad sen-kkseɣ les traces-nni n tjenwitt. Umbeɛd si sina, tlata n yiḍudan kan n tyemmat, tiswit ad tetteggum, ma d lpus-nni ad yettqaydi ṭṭerf. Yeshel maḍi maḍi, xaṭer nekkini ilaq-iyi ad waliɣ tarbaɛt-inu neɣ aɣrum-inu iqad, neɣ mulac, c'est pas ça. Akkagi ad wen-d-ixdem rapide, yerna, amek ad awen-d-iniɣ, aɣrum-nwen ad yesɛu ṣṣifa. Dagi daɣen ad wen-d-rnuɣ kan tagi, ma aya aɣrum-nwen yeɛwej-awen, ad wen-d-fkeɣ amek ad t-rectifier. I wakken ad tt-id-terrem carré, ilaq ad tessitim si lkuṭi-nni yeɛwjen, ḥala ma tewwim-d le trait-nni iqad am atmaten-is, ad d-tuɣal carré am akka tettwalim. Nniɣ-awen-d s lpus-nni ad tt-tettqaydim si ṭṭerf, ma tlata n yiḍudan n tyemmat ad tt-tessitim, ḥala ma tewwḍem ar amek i tt-tebɣam kunwi di terqeq. Umbeɛd, si sina, ilaq à chaque fois ad tt-tettḥukkum sufella, am akka tettwalim, i wakken ad s-tekksem les traces n yiḍudan. Yeshel maḍi maḍi, uɣrum-nwen ad d-iffeɣ ack-it. Walit nneɛneɛ-nni amek i d-iban daxel, yeffeɣ-d ack-it. Kunwi dagi tzemrem ad s-ternum yakk ayen tebɣam, win iḥemmlen zzeɛter, win iḥemmlen figu, xaṭer nekk ttḥemmileɣ ad sseɣreɣ, ur ttarraɣ iɣerman-agi, d ayen yelhan mliḥ i ṣṣeḥḥa-nneɣ, yelha mliḥ d ddwa, en même temps yelha i ṣṣeḥḥa-nneɣ, yesseǧhad, et en plus ur thelkem ara di ccetwa-agi, ncallah. Dagi tura ad kemmleɣ taneggarut-agi, u ad twalim amek ad t-nesseww. Dagi ahan kfiɣ-t irkelli, qeɛɛdeɣ-t irkelli, ruḥ-t akk ɣef yiwen n wudem. Atan amek d-iffeɣ, iffeɣ-d ack-it. Tura han rriɣ-t akk deg yiwen n le plat. Ur t-ssewwayeɣ ara deg uferraḥ, seg wasmi d-uɣeɣ le four n ssaɛada. Akken qqaren, yekfa Rebbi ɣef lḥif. Ttraɣ-t, ssewwayeɣ-t di le four n ssaɛada. Ttcayyeɣ-as-d sufella s wadda, acu times, ilaq ara ad teǧhed mliḥ. Ttraɣ-t di l'étage-nni n tyemmast, axaṭer ma terram-t di l'étage-nni n wadda, ad wen-tcewḍet s wadda, ur tewwat ara sufella. Ṣafi, ilaq ad yili di tyemmast-nni i wakken ad d-tewwet swaswa. Mi tettwayam tewwet-d sufella, zwar tewwet sufella, dinna ad t-tqeyybem, wa ad tkemmlem tiwwin-ines si swadda. Win ur nefhim ara amek yettewwa uɣrum-agi daxel n lfur, ad yuɣal kan ar la vidéo iɛeddan, xedmeɣ-tt-id aɣrum di zzit, xedmeɣ-t-id étape par étape, amek yettewwa daxel n lfur n ssaɛada. Ad wen-d-iniɣ yetteffeɣ-d ack-it, xas jerrbet-t-id win i t-yesɛan daxel, yesɛan lfur n ssaɛada, semmḥet-iyi, ad t-id-ijerreb. Dagi tura d la partie-nni tis snat, xaṭer diviziɣ-t en deux. Amezwaru, han ssewweɣ-t, rriɣ-as nneɛneɛ, wis sin ur bɣiɣ ara ad s-rreɣ nneɛneɛ, ssewweɣ-t-id kan akken d acebḥan. Dagi tura, atan mi yewwa uɣrum-inu, iruḥ akk ɣef yiwen n wudem, yewwa yakk armi d daxel, et en plus yeffeɣ-d ack-it. Rriɣ-as zzit uzemmur akken yeḥma, i wakken ad yessew zzit, wa d-iffeɣ mbesses, wa d-iffeɣ yeččur d zzit. Atan uɣrum-inu. Ssarameɣ ad tessiyem la recette-agi. Ssarameɣ win ur nessin ara aɣrum n leḥcawec akkagi ad t-id-iseyyi. D aɣrum yelhan i ṣṣeḥḥa, yelha i tezmert-nneɣ, yesɛa lfayda tameqqrant, axaṭer yexdem s zzit uzemmur akked nneɛneɛ, nneɛneɛ telha i ṣṣeḥḥa. Acu ad awen-d-iniɣ, ad wen-d-iniɣ, ḥyut-d les traditions kabyles, ḥyut-d asewwi n Leqbayel, ṭixret-aneɣ usewwi-agi akk les farines, ur ken-nman ara. Ad awen-d-iniɣ uɣalet cwiya ar laṣel, uɣalet cwiya ar teqbaylit-nneɣ. Ad awen-d-iniɣ, yettu-as j'aime, yettu-as les commentaires. Ad awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna, di laman, ar la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi. Bye bye.